Malawi Brief. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yauza komiti imene imapanga kafukufuku wa Marriott Hotel kuti ripoti sikuyenera kupititsidwa ku Nyumba ya Malamulo pamene Azamba sanafunsidwe. Azamba anakanika kuonekera ku kafukufukuyi chifukwa choti ali kunja kwa dziko lino kumene akuti akulandira chithandizo cha mankhwala. Koma Amalawi apereka maganizo osiyanasiyana pa nkhani imeneyi, ndipo zambiri zili mu videoyi. Tiyeni tikhale limodzi. Committee ya Public Accounts Committee PAC ibweretse mnyumba ya malamulo zotsatira za kafukufuku okhudza Marriott Hotel ngati mwini wace wa hotelayi komanso mlembi wakale wa boma amene wandi Mayi Collins Zamba ngati sanafunsidwe ngati mboni. Ndiye kuti akutero kuti ripoti limene lingabwere kapena kafukufukuyu ndiye kuti ngosakwanira. Akufunisitsabe kuti mwini wace wa hotelayi abwere ndithu adzankhe mafunso pamaso pa komiti imeneyi ya Public Accounts Committee makamaka kuja ku Parliament. Akuteronso kuti ayi ngakhale Mayi Collins Zamba kupyolera ndithu mwa lawyer wawo adafotokoza kuti ayi ine kuonekera kumeneko nkovuta chifukwa ndili pa madwale. Mayiko akunja kumene mayiwa adatero pa nthawi imeneyi kuti akulandira thandizo la mankhwala, koma Namalomba akufunisitsa kuti komiti imeneyi itafunsabe mafunso Mayi Zamba pa nkhani imene ya Marriott Hotel imene idagulitsidwa komanso kuti dzina lawo lakhale kutchulidwa mochulukira ndi mowirikiza. Funso lathu madzulo ano lakuti kodi Namalombawa tiwamvere kuti mpaka na mwini wa hotel abwere afunsidwe, komanso tidikire kuti kaya ndiliti limene Mayi Collins Zamba angafike, tiwamvere kapena Namalomba atichedwetsa. Madzulo ano timafuna timve maganizo anu kuti kodi mukulankhula zotani madzulo ano. Chabwino ochuluka ndiwo amene ayamba kale kuimba foni. Mayiko akunja timawapatsanso opportunity mumayimba phone through WhatsApp, tipanga zimenezo madzulo ano, komanso amene ndithu mutsatira bwino lomwe pama kanema makamaka ma platform onse amene tili nawo madzulo ano, mulinso ndi ufulu wakuti nanunso imbani foni locally kuti timve maganizo anu madzulo ano. Chabwino tiyambe motere. Mwasula bwanji madzulo ano? Bwana mwasula bwanji muli live? Hello. Bwana mwasula bwanji muli live pa Luntha Television? Well, takulandirani amuhango ili pa loudspeaker phone yanu ndi kupereka feedback. Dabwino. Yeah, sure. Ndingofuna ndiyambe kumotero. Amalawi tali ndi chidwi. Oho. Amalawi ndi chidwi ndipo afunitsitsa ndipo awawa ndi mayeso amene Amalawi osakuyembekeza kuti kodi anzathu amene akulamula panopo achita bwanji nkhani imene. Okay. Ndipo ni mayeso amene akudikira kuti zotsatira zikabwera afuna aone kuti Amalawi kuti china chake chachitika cho malingana ndi mmene zapezekera chilungamo chake. Oho. Koma ndimafuna ndine chonchi ngati akulimbikira kuti ibweretse nyumbamo ndiye kuti inakaona kuti zimene angayankhula Zamba sizasinza chilichonse. Okay. Koma ngati akunena kuti adikire, ine ndikuona ngati pali minga chifukwa amene tinkasira ziganda kali nkati joka. Ndikuti akuti mwini wako ankhani imene iwe noine kuti ngatayimitsa akuti ndi mwini wake ndi Collins Zamba. Okay. Ndiye ine nene chonchi pamene mayiwa ali busy kunamisa kuwala kunjako kuopa zimenezi tiwavomerezenso kuti ngati amene akuona za nyumba yakuona kuti nkofunikira pokapoka Zamba takhalapo adikire ndithu chifukwa tikufuna kuti tangible zati zakhale abwino. Pasa zakhala kuti ayineshi wasimuna ndikuse ine natero chifukwa icho Amalawi tonse maso ali pachipapoma limene kulamba kuti kodi pankhani imene iyi ipanga bwanji kuti zina zikuoneka kuti boma pakali kulephera zambiri tikuona koma zina maiso ena ndi amene kodi akapanga apapa ikapanga apapa ikupanga apapa zithabwanji kapena ilepera kapena ili pauta kuti mwina bwake ngati ili pauta kuti kukuzaso yo ndi Amalawi tonse maso athu amene tidavuta yo tikufuna tione kuti zotsatira zazimene zikhala kuti chani. Tathokoza kumva maganizo anu amuhango. Mukhale ndi usiku wabwino kumzuzu.
zikomo kwambiri. Pitira kumva maganizo anzika tiamvere ana malombawa kapena atichedwetsa zimene tikukambirana madzulo ano chifukwa iwo akukhumbisitsa afunisitsa akutero kuti atafunsidwa mafunso mwini wake wa hotera kumva mbali yake ngati mwini wace wakatunduyo kuti pogulitsana iweyo ndekuti umalingalira motani mudakambirana ziti ndi ziti kapena atichedwetsatu afunanso ndithu amayi Zamba abwere palaina apa pali yani mwaswera bwanji? Ndaswera tikulandireni kwambiri ndipo yankhulani beni ndi mphamvu kumeneko mukuyitsatira bwanji amadera nkhani yokasungu. Hayi nkhani tikuyitsatira mtumwa chidwi otenga kuti ifuna itenge misonkho ina ya Malawi madubwa nkhani tikuyitsatira mtumwa chidwi otenga kuti ndalama zimene zimafuna zipite kumene wokozo nza Malawi. Okay. Madanza kuti ndikugwiza nawo kwatunthu ana malomba nkhani isiku ineyo kupita ku parliament akolini Zamba komanso munake wa hotelo asanapite kukankha mafunso ena chifukwa madanza kuti kamapita kumene koko khala kuti akumalizisano sopano kuti tamvano mbali zonse komano ngati akolini Zamba kuti akudwala alikayi kuchipatala madanza tango apatsanikayi mpata abwerako munakuwa hotelo ngati ali muno Malawi akwena abwene ndithu ngati munthu wokonda ziko akwena ndithu atipaseko kuti anthu ana akambena zotani komano munakuwa hotelo akakana kubwera akuti Zambaso akakana kubwera nkhani ndiye kuti ilivutirapo koma kwambiri ndiye kuti chinyengo chinalipo sichochitanso kupapasa koma ndoti chilipo ngati anthu ena kaya akane kubwera kuzankha mafunso pa nkhani iyi tinguze kuti anthu ali involved pa nkhani iyi. Tithokoze amadera kumva maganizo anu madzulo ano. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu akutero kuti ngati amenewa sabwera saonekera ndiye kuti nkhani iyi ikhala ngati chipako kuti chawatsalira iwowo. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera mulankhula mbali yakuti mwayatsakane mayi kuti dzina lanu. Okay, chabwino otapempha mukayimbaso phone make sure kuti muchika pakamwa. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera mwaswera bwanji ino. Bwana ndaswera tikudziweni kumene mwatiimbira dzina lanu? Kunoroni kuvisanza Ankwezalamba. Ankwezalamba chiyambire pati ana malomba satichedwetsa amenewo chifukwa kuoneka kuti akakamira kuti ayi ikufunika ndithu report imeneyi mukhale kuti afunsidwa mwini wace wa hotela komanso at the same time mayi Zamba amene communication mbuyo omwe inabwera kuti akudwala ana malomba satichedwetsa amene watu ndikuona kuti atichedwetsa. Okay. Chifukwa Azamba akutchulidwawo ngati analakwitsa Zamba iwo sakadagulitsa hotelo sakadagula. Okay. Chifukwa Azamba jamene hotelo imagulitsidwa Zamba atachoka pa mpando. Okay. Komanso munake hotelo uyu anthu akunena kuti ndalama zinapita atichedwetsa ntchito wagwira ntchito yabwino kwambiri aphungu yawawa. Okay. Ibwere poyera. Chabwino. Izizi ni tactics ya Jamba bangisa kuti nkhani zikuzikulu ngati zizima. Ifa Azambawo nake hotelo ngati atabwera Azamba kudwala tivomereze munthu aliyense amadwala. Okay. Abwera akuachira. Chabwino. Andi ripoti la Azamba ndilake hotelo akozayika pamwamba pa iyevo ngati supplementary. Koma ripoti la anthu awali tuke anthu tidziwe zochita. Chabwino. Atichedwetsa ana malomba mwina chagundaso. Ife tiyamikire Ankwezalamba kuvisanza kuti mwatero kuti alipoti lituluke tichedwa nazo mukhale ndi usiku pambana. Zikomo. Pitira kumva maganizo anzika pa zimene tikukambira nazi. Mwaswera bwanji pa line apa? Ndaswera bwino kaino amakawa ya. Ndaswera bambo mwafulira? Yes, ni mwafulira kuno kumzuzu. Perekani maganizo anu. Timverezana malombazi zoti zidikira Azamba komanso kuyitana uyu mwini wace wa hotela ya Amaris kapena ripoti lituluke. Nini maona ngati ana malomba zimene akunena zomveka. Okay. Chifukwa ngati Azamba sanaikirepo ujenina iliyonse ndekuti is incomplete. Okay. Mwina ndi mwake wa hotelayo akanaperekeraso umboni. Okay.
chifukwa choti akasiya ndekuti zinthuzo zikhalabe zifuna beomwewa. Alright. Koma ndizomvetsa chisoni chifukwa choti iwo azamba akudwalako. Akudwala kuti ujeni yake alipati, ujeni yake akudwala kale kuti sangalankhule ngati zinali chonchi mwina alankhule online. Ine matanzanga kandi ndizo chafusidwe through online. Akhale pa online afusidwe ndithu kuti mwina ngati sali capacitated. Fa munthu mwina amene alili kudwala kwake kwa mtundu wanji chifukwa tikanaziwa kuti akudwala kama kandi chani. Chifukwa choti kudwala mwina kwina kwake utakulankhula. Situkuziwa mwina amagozemba mulandu situkuziwaso. Koma zinali zofunikira kuti iwo akanayikiraso. Chifukwa choti sizingakhale bwino kuti mulandu upite ku parliament anthu awasanayikire umboni weni. Chabwino. Ndithu amagawa. Tathokoza bambwanga bambo Mafulira all the way from Zuzu mkhale ndosi kwabwino. Tathokoza kwambiri inonso mkhale ndosi kwabwino. Zikomo kwambiri akutero kuti yabwere pa online afunse kuti kodi aperekere umboni wawo mwina ngati akudwala moti momverera akadakonda kuti tiyamve kuti kodi akuti nje afazamba pa line apa lindani maswera bwanji. Ndaswera ino maswera bwanji maka. Ndaswera timatero kuti aitakulandirani achidantere munachita mosowa pakatipa kuti bwanji kumeneko kulumbadzi. Chira pakatipa kuno kumponera ndithu kuno Innocent chidantere ine. Timve maganizo anu pali nkhani ya Maris Hotel pamudzi pano ndipo anamalomba akuti maizamba abwere ndiponso mwene wake wa hotelo afunsidwe mafunso ripoti isanamveke kuti makamaka muli zotani mnkhani imeneyi. Inuyo mukuona bwanji muti adikire maizamba kapena anamalomba atichedwetsa tofuna timve maganizo anu. Anamalombawo alichedwetsa chifukwa ichi yananga. Kodi loko kukulu zinazochitikasi zitandalezi muganiza choncho. Kwali nayo maganizo anga ni zandale fukwa zochitika zinthu zambiri mdziko lino opanga ataki pamene anali azitsogoleri pamazilapira lija amene nali nduna anefa muonaso mene ziyendera zinthu mdziko munomu. Ndiyo nkhani ya hoteloli iona kuti nkonguzemberako nkongofuna kuti mwina nkongofuna kuipitsa mbiri ya munthu wina wache. Mwaamori wawa opiranganidwe ni mene zinthu zili mdziko munomu ifo panopa zinthu ndezafika pawesi mdziko munomu. Zinthu zafika pawesi chifukwa tikatengera zaka zapita mbuyomu timalitika maponda mwezi wa March April anthu amakhala ndi ndalama phamwamwa mthumbamo uchokera ku mbewu zawo zimene alima achina soya achina foya koma panopa tele season kulibe moli chaka chino chichoti anthu akhala osangalala kuti ayi tili msizoni uchokera ku mbewu zanga zimene nalima nagulako njinga yakapalasayi kapena kuti uchokera ku mbewu zanga nalima nagulako nakhomako malata nyumba yanga malata zimene zijazo zidapita koma apapa kumene tupita kuti surudze kuti tsogolo likhala lotani. Ndeyiwo ngati nduna ya information anamalombawo wamalozilangalidwa ni anthu kuti nimene zililimu ni season imene yavutilamo tilapanga bwanji anthu tipanga bwanji controls nifo baja tisaiwale mbuyo mewaja omatirama omakulapachika mali ife mola tango tisankha zechita zakuti koma pano sizuka nikayi pano mafuta ni angu makwelawo okuti mtengo uso wosakhazikika nderu mwezi omawa nkuja ufika pamwina pa 10,000 ndiye mwina ozilanganika ni zinthu zoti otisamalisa ya Malawi maka potsatira malonjeza chamalonjeza kuti tiapatse voti ndiye niona kuti pamene paja uthamu laini imeneyi khani tsopano ingokhala kufuna panga ataki pamene analikali azitsogoleri nduna achani nena osorero chonenga choti mwina waipitsa mbiri ndiye nkhani izizi akhoza kuti chendetsa nazo popanga zimene wokhazopa olufunazo kankafukufukuyo chani ochitika osachilukulata nitsaso amaizamba wasiye iwo ogwire ntchito yawo monga amene olufunira. Tiyamikire kumva chidantere kuchokera ku Mponera maganizo anu talemekeza madzulo ano. Nzongo kwambiri inayo Innocent chidantere kuno kumponera nako ndio kwambiri kulero tayankhulana kwambiri amaka tinaso hapo pa zifukwa ziwiri zitatu malingana ni dziko lathu lino. Ndakumvani mukhale ndosoko opambana.
zikomo kwambiri zikomo kupitirira kumva maganizo anzika ana malomba mukamvetsera atichedwetsa kapena tiamvere mwasula bwanji madzulo ano ndaswera foni yanu ikuveka mwachigayogayo choncho sinzoyatani komabe dzina lanu kumene mwatiimbira maganizo anu. Okay, perekani maganizo anu mbere yatherati yaonongekeratu tinene kuti yaonongeka akati muti apereke maganizo palaini pabwera yani mwaswera bwanji. Ndaswera bwanji bwana wanga ndaswera tikudziweni kumene mwayimbira maganizo anu pa zimene tikukambira nazi. Should we keep on waiting? Ndio una kuncinji John Mauchi. Okay. Maganizo kuti timangopeka maganizo siyana kumonena chilungamo chake kuti tione dziko kumene liyendera silikuvuta kwenikweni yayi. Okay. Zinthu zavuta maiko onse anthu angu angana mbali imodzi angu kamba mafuta chani zinthu zopanda ntchito zimanga influence kuyendetsa dziko si chinthu chophweka yayi. Okay. Kuyendetsa dziko ni chinthu chovuta kuopsa chimaphweka chili kumzako iwo wati nzonera malonjeza ngati zinthu zimenezozo koma aganizire kuti za mafuta anenawo kodakwera maiko. Aganizire kwambiri penepopo kuti aone kuti panopa chakuna anoti mbewu soya adakugwisa mochepa chanchani kuti soyayo amatisafepeta kuti dziko likakati ayakati dziko ndi chakudya dziko limafuna lizikhale ndi chakudya sakambe kutsika kwa mbewu ya dziko limakoma ndi chakudya kuti kukhale dziko likhale ndi njala silingende kuno dziko mu kwa munthu umayankhula chifukwa kukula. Okay. Asalanze kungeriwe pakuti makutsika mafuta mbewu yatsika motere chanchani soya nintengo wako panopa ufunguka kusoya ni filimu ubwera ndanyo soya kuzodula tete kambe chinthu chimwe chalakwika pa nsemene kumasina kamba kuti mwakuti dziko malapita alaja asana sise bomali musiyene uyu ngamba kumene zomla kwa dziko alamule dziko lalione mwe kuti zikhala bwanji tsogoloko chabwino nditu nemaganizanga namene tete yankho pene pala kuya kumanganya mafuta afufuze kuzambia kumwe panini kumaliro kupazambe mafuta ndi odula kumazambiki mafuta ndi odula siri kusiyana so yayi. tikumbuseni dzina lija komanso amene mwatiimbira. John Mauchi choka kuno kumchinje. Mukhale lusuku pambana kumchinje. Nzoma kwambiri. Ndithu abwerapo upereka maganizo awo ndeni mazifunsa kuti kodi ngati mwa topic imene tikukambira nayo so zimenezo amaseko mwaswera bwanji. Ndaswera bwino kaina. Ndaswera nkhani ili pano ndiyoti Amaris Hotel nkhani chikupitirira. Apa tsopano ana malomba akuti pasabwere kaye ripoti nyumba ya malamulo tidikire kaye amayi Collins Zamba amene ndi former SPC amene ayenerabe ayikirepo ndemanga kuti kodiwo zidayenda bwanji dzina lawo latchulidwa kwambiri ndiye komanso mwini wache wa hotela ya Amaris amene iso akuyenera achite face the committee ya Public Accounts Committee ku nyumba ya malamulo. Ndeti mafunsa kuti ana malombawa zimene akuganizazi kuti mpaka na ripoti isatulutsidwe afunsidwe kaya anthu awiriwa satichedwetsa koma ana malombawa akuganiza bwinobwino. Zikomo kwambiri. Ana malomba akuganiza bwino. Chifukwa uchita kafukufuku ofufuza chinthu chomwe kuchidziwa kuti wakuti adachitapo zakuti si bwino. Okay. Koma ngati Collins Zamba akutchulidwa kwambiri mu nkhani imeneyi ya hotelayi ikufunika akumane ndithu ndi anthu amene akufufuzawo akayankhapo abwereso mwini wake wa hoteloyo chifukwa upanda kwapanga interview anthu amenewa kukhala ngati kuti dziko aliuza zinthu za m'maluwa. Pamene sitingadziwe choona chenicheni choona chake chilinda Azambawa ndi mwini wake wa hotelo chifukwa tikaliona boma lapita mbuyo muja nkhani imeneyi ndi imene idayamba kufuna kugula hotelo imeneyi. Ndiye kuti boma ili limene apangana lo handover pamene tsopano kafukufukuyu wakhala ngati kuti DPP alowa mboma nkuyamba kufuna kugula hotelo imeneyi koma zinthu zachokera kutali uboma la MCB kapena la Rosa Alliance. Ndiye kuti amene anali ku Rosa Alliance amene amendetsa zimenezi ngati Collins Zamba akuyenera afusidwe muda atati kapena zidakhala bwanji kuti zifikelero zituluke kuti inu mudzitchulidwa iwo aja anene APC.
Tsopano amene nkhaniyo adayiyambira. tsopano mayi zambatu paja kuti akudwala ndiye tizidikira zimenezo. Mulandu suwola mulandu wa 2005 wagamulidwa 2025 padutsa zaka amene baba pafupi 20 kenaka mulandu uja kumagamulidwa. Mulandu suwola lokota thawira kutali. Chimene ndimadziwa ine akamati mulandu suwola si tomato kuti mwakaoda mkungu omwika mu firiji amathaso mphamvu yeuja utomato umatha koma mulandu okhasulani kodi suuthayi mpaka nwake yabwere kayakhoza omwalira kumeneko titero chifukwa uthenga waifa mmatenda kayakhoza omwalira kumeneko palino mwini wake okwaleroyo ndi amene akhoza okamba komanso zinthu zimene zizi nzasitireti zili mapepala okha okhala yapo koma tufuna pakamwa pa iyeyo amene ankasayinayo abwere aliuze dziko kuti zimene zilidafuna tiyendetsemwa kuti tidazisiya zilipa kuti ndipo yawa ngati nkhani ya amafuna apitirize idachokera kumeneko china chilichonse chimakhala mmutu. Mukhale ndi usiku wopambana Maseko. Zikomo kwambiri. Pirira kumva maganizo anzika tikuti imeneyi ndi program imene imabwera lolemba lachiwiri komanso lachinayi. Mitu ya nkhani ndi imeneyi mwasula bwanji ndili bwino kani bambo anga. Ndipo Ku Ntchisi kuli bwanji uko. Ntchisi ko bwino zedi dzuwa layamba ndithu. Dzuwa layamba Oti tikuona ngati kuti Masaka njaladi kotola ndithu pamona ngakhale ndalama zake sizikudziwika kuti zisikuyenda bwanji chakachisi. Chabwino. Muli nayo pafupi foni yanu kapena patali kumveka pansi komabe perekani maganizo anu anamalomba kuganiza kuti mazamba tiyadikire komanso mwini wake wa hotelo ayenera kuti abwere. Timatero kuti kodi tichite bwanji tichite choncho kapena anamalomba wa organize bwino. Mdziko la Malawi milandu ngochuluka zedi. Milandu ina monga ngati oyenene anamalombawo ali ni mlandu wawo yo kumene uchadala pesa nawo kumbuyoko yo popeza lero ni nduna alukalimbikitsa nzawo kuti mlanduwo akapezeke ku Public Affairs Committee. Chomwe sichili chinthu cha nzeru pamafunika nthawi zina zake uziganizira kuti choterechi chikapezeka paine nkhozo chirabwanji. Iyeyo ali ndi mlandu wa mtundu omwewo woononga zinthu za dziko othokoze popeza iwo na malombawo ni nduna ya boma odakhululukira nonena kuti milandu yani atha koma usayiwalechi uyamalankhula wina wake uyakuti Maseko alunena kuti mlandu suwola wina adzabwerapo ena adzabwerapo adzayimbanso mlandu omwe ndiye uziganizira pamawa koma zoti odikire akulimiza matenda leno analankhula onanena kuti kodudwala kwakeko nkoti songalankhule nulankhula uganiza oserezeka akati munthu aludwala tsono zokamchita fosi munthu aludwala akaime apo akalankhula zotija chimakhala chibwana zedi. Chabwino. Amalawi tiyeni tiyimirire Amalawi azathu osati tiyimirire chipanya koma tiyimirire anthu osakuno ku Malawi. Dziko litu pamene lafika pagaga otadalowa kaujeni kafumbwefumbwe. Chifukwa zimene anochitazi angofuna zithanana zawo malo mokuti iwo agwire ntchito zichomanena kuti ayi ife tidzachita motere tikalowa mboma. Lero nuyo ukabweretsa mgwerera ujeni kuyitani kwachitika zakuti mafuta kumene kwakwera zana amanena kuti chaka chatha pa campaign okuti nkhondo ya ku Ukraine yo ku Russia singakudzaneni Malawi kuti Malawi ali kujeni Russia ali ku Africa. Lero mwewo ukanena suzama ikongati wamwewo Iran zeru zawo nzota wasokonekera mitu wapepetu mwitu anthu yawa ozisiye zinazi izozo sadikira ujeni akolini zamba ipotire ngutuluka. Chabwino. Iwoda zilulusiranji ndalama zone kutoka kule hotel nesonda uzaoda tuluka mambo ndi chimene ukakaza bino zawo cha olufunu zidisi wona malomba tisarela Malawi ziko usiku wopambana ku Ntchisi kupitirira kumva maganizo anzika bali asali ndi ufulu kuti apitirire kuyankhula imbani foni kaya maiko akunja tikuyankhani mwasula bwanji palaida apa. Ndaswera bwana ndikuti kumeneko Nuruma afika kuna mileta Tony Robinson Zimba Adimba
Azimba. Oh, Azimba, please. Oh, thank you. Well, tukambirana nkhani iyi mwina mukuitsatira ana malombawa tiamvere zimene akulankhula azi kapena titulutse report lituluke. Mtsogoleri tikambe chonchi. Kudeka nthawi zonse ndi pabwino. Okay. Koma kuti wathu kuno nthawi zambiri kapena kuti kawiri kudalowa ndale. Pano patu tikalowa ndale tiyerekeze azathu amene akulamula pano pakufa bwino ndafulu. Koma akadzango tachoka nawonso dziko lisadzamva kuti ndilawo. Mtsogoleri lero ndikuuze njonji ngati kuli anthu olemera kwambiri ndi anthu andale. Koma no, they choose kusaonetsera kupanga zinthu kwathu kuno amakapanga zinthu maiko akunja wanu wake kumakongoletsa wanu wake. Chifukwa chajana amapanga zimenezi amaopa patsogolo kuti kwathu mmene kulili kwathu kuno ine ndine wandale ndikangopanga ichi after kutuluka adzandibwera ndifufuza basi palibe chimene ndapanga. Choyamba limene wa Malawi ndi vuto limadzikumbeleza loka. Chabwino. Awa adapanga zinthu zawo adalamulira kudata. Zili ngati mkazi amene tankukwatira kumene ngati lero amakhala alibeka likonse diyambe wani kumchenetsa. Okay. Osati dikira zakuwena muchenetsa adabwelera atachena kale zimenezo siziteka. Awa inde tidikiredi tive kuti kodi chichitikeni chani koma bora pasalowe pondale mwachidule tinkotero mtsogoleri. Azimba kuna mitete mkhalendo sikopambana. Athokoza kwambiri mtsogoleri. Kupitirira kumva maganizo anzika nkhani zake nkhope ziwirizo amene ndana malomba enawo ndi a Michael Nzamba. Benalankhula zimenezi ndana malombawa akuafuna mayi Zambawa mu report aonekemo. Mwene wakeso wa hotela ya Amaris afika afotokoze mbali yache. Palaina apa pali bwanje, masula bwanje. Asula kanu bwana. Ndaswera lanu dzina kumene mukutimbira. Ndine yotambala kumulanje muzimu akaluzwa. Atambala tiamvera na malomba kapena report la Amaris Hotel lingotuluka. Ana malomba tiamvere. Tiamvere chifukwa chani? Chifukwa chena kuti ana malomba afuna asate dongosoleleni osati zongopanga mulandu opanda mboni. Mulandu wina ule somafunika mboni. Ndiyo mufunika Azambawo akhalepo. Jori ngati atuze jeni mungaisa Malawi. Tamanga panga zinthu mwachidule chifukwa chidule so chimaononga suli. Chabwino. Ana malomba tiamvere. Niyoti iyo ngati yakudwala aisese ngati angakwanise kulankhula alankhule. Mene mbali yawo mene tione kuti zitalizali bwanji zinaenda bwanji. Okay. Atambala ku mulanje mkhalendo sikopambana. Kupitirira kumva maganizo anzika tichite bwanji ndi nkhani imeneyi madzulo ano ikuyenera ifike kumapeto masula bwanji madzulo ano. Chabwino afuna tizimvera kunyumba kwawo ndi tachotsakayi masula bwanji madzulo ano. Ndaswera inosera bwanji Amagawa. Ndaswera bambo anga lanu dzina kumene mwatimbira. Amagawa. Ewa. Kiwaya ine kulongo. Chabwino mutalikirane bendi TV yo kuti feedback isamaso koneza. Ndiyezana malomba sizithandiza. Ndikazana malomba sizithandiza Amagawa. Chifukwa chani? Amagawa. Mtenga wa matenda. Kuti muntu akamadwala chimene mbezera ndikuchira ndikumwalira. Ndiyazamwalira timewe kuti zokhatira sizituluka chakoti nkadamwalira. Ukundimva Amagawa. Ndikukutsatirani kuno bwino koma. Mtenga wa matenda. Kuti muntu akamadwala mono wathu wadzikola sirino tinadikira kuti zokhatira zose because lokulandira kuti muntu amwalira akapena china ndife zimelanena na malomba zibile zimenezo kuti muntu amwalira ndiye kuti nkhani ya inquiry imene singatuluke chifukwa choonera kuti muntu amwalira. Zimela na malomba zitichedeka atulumke na risasi ife Amalawi anuwake kiziwa kuti ndani inenda ndiweti ngati tali zina zimenezo zitakhala zawo zapamuli ngatile sanga mbeseti bazikukadira zimene zingabwere ine maganizo ankandamene.
achiwaya kulilongwe tikuthokozeni kupereka maganizo. Athokoza. Zikomo kwambiri kupitirira kumva maganizo a nzika awa kuti ripoti ituluke, nzika zikudikira adziwe kuti kodi nkhani ya pension fund ndalama zawo anazisokoneza ni ndani. Ripoti imene ili m'manja mwa PAC ikuyenera kutuluka. Ena akutero kuti ayi, wait a minute, tikumfuna mwini wache wa Amaris Hotel. Ena kuti maizamba atchulidwamo kwambiri tikuafuna iwo oto akudwala. Mwaswera bwanji palaini apa muli kuti kodi kumene mwatimbira? Swera bwino amaka mwaswera bwanji. Bambo anga ine ndaswera chauta akupitirirabe kutisunga. Kunoku ni kwawimbe kukasungu. Wawimbe kukasungu. Asinkhalitsa manda. Asinkhalitsa manda timakupemphani mutakhalitsa pang'ono mu 1 minute yanu muzimene ana malomba afotokozazi. Atichedwetsa kapena akuganiza bwinobwino. Koma amene wakuganiza bwino zedi. Mutero fayane kwa. Choyamba nene kuti. Panopa chipoti lija mmene ufeke kuti aliyense auchula zamba. Ndina zamba akudwala mukuda ku South Africa. Ndiye pakali pano mumakatulutsa ripoti kuti munthu amene auoneka kuti amene adachita zinthu zazikulu sadaikembo mulomo. Pamene mapeto ake kutsogoloko achanena kuti zimenezi ine sindikuzidziwa. Ndipo zimene mwalankhulazo nzabodza bola zingadatere. Okay, nimafuna nene kuti popeteni simufusidwa mafuso. Koma iwowa amene mukuti na chairman wa PAC. PAC. Steve Malonde. Steve andani awa? Malondera amenewo. Amenewa Malondera. Chonde ni mali mpempe kuti asathamange pajali limodzi chipani chimodzi anthu amene yankutheka kuti auchitiuzana kuti khala komwe kuti tulutsekayo usana bweretu. Msatero Amanda. Yosati musatero amwene dziko lino la Malawi pena pake tukhanga titonse ndi anthu oposa ozelezekera oti ndi anthu onena kuti chitiganize chimene tufuna kupanga. Munthu sunga chitonena uchitiuonenatu kuti anthu aonena kuti koma munthu adachita kwambiri ni uyu. Naye adandiuza ndi uyu munthu uja kupeza kuti munthu uja wachokapo mumwatako matitulutsepe pamene papa uyenda bwino. Ineya makawandu kunena kuti kati nkocheka ripoti lisatuluke mpaka na maya amene wadzatisepo mulomo. Komanso mwini wake hotel ngofunika alankulepo kumene chifukwa iyeyo na amene amagula aluziwa mmene zinthu zidayendera. Ine natero kuti kuno kwawimbe kasungu asinkhalitsa manda. Titokoze kuti munakhalitsako pang'ono kufotokoza maganizo anu bambo sinkhalitsa manda kukasungu kwawimbe mkhalendo sikwabwino. Inunso usiku wabwino uthenga wathu ufike ndithu chonde zisatuluke izi pokhapokha wachitepo ndithu mawu awo. Ayi ndiye kuti adindo akumva kuti zimenezo azigwire kufikira ena atapereka ku maganizo awo. Tathokoza mukhalendo sikwabwino. Iyayi ameno ndi ena mwa maganizo a Malawi kuchokera m'madera osiyanasiyana komanso zipani zosiyanasiyana dziko muno makamaka pa nkhani imeneyi ya Amaris Hotel pamene ana malomba akutsutsana nazo zoti ripoti lituluke Colin Zamba asanakaonekere ku kafukufuku ameneyi kuti nawo akathe kupereka mbali yawo pa nkhani yomweyi. Tikhale tikupasirani mapulogalamu otsatira, khalani pomwepo.